Glava šesta. A kad se ljudi počeše množiti na zemlji i kćeri im se narodiše, videći sinovi Božji i kćeri čovječije kako su lijepe, uzimaše ih za žene koje htješe. A Gospod reče, neće se duh moj do vijeka preti s ljudima, jer su tijelo. Neka im još 120 godina. A bijaše tada divova na zemlji, a i poslije, kad se sinovi Božiji sastajahu sa kćerima čovječijim, pa im one rađahu sinove, to bijehu silni ljudi od starine na glasu. I Gospod, videći da je nevaljalstvo ljudsko veliko na zemlji i da su sve misli srca njihova svakda samo zle, pokaja se Gospod što je stvorio čovjeka na zemlji i bi mu žao u srcu. I reče Gospod, hoću da istrijebim sa zemlje ljude koje sam stvorio, od čovjeka do stoke i do sitne životinje i do ptica nebeskih, jer se kajem što sam ih stvorio. Ali Noje nađe milost pred Gospodom. Ovo su događaji Nojevi. Noje bješe čovjek pravedan i bezazlen svojega vijeka. Po volji Božjoj svakda življaše Noje. I rodi Noje tri sina, Sema, Hama i Jafeta. A zemlja se pokvari pred Bogom i napuni se zemlja bezakonja. I pogleda Bog na zemlju, a ona bješe pokvarena, jer svako tijelo pokvari put svoj na zemlji. I reče Bog Noju, kraj svakome tijelu dođe predame, jer napuniše zemlju bezakonja, i evo hoću da ih zatrem sa zemljom. Načini sebi kovčeg od drveta gofera i načini pregratke u kovčegu i zatopi ga smolom iznutra i spolja. I načini ga ovako. U dužinu neka bude 300 lakata, u širinu 50 lakata i u visinu 30 lakata. Pusti dosta svjetlosti u kovčeg i krov mu svedi ozgo od lakta i udari vrata kovčegu sa strane i načini ga na tri boja. Donji, drugi i treći. Jer evo pustit ću potop na zemlju, da istrebim svako tijelo u kojem ima živa duša pod nebom, što je god na zemlji, sve će izginuti. Ali ću s tobom učiniti zavjet svoj, i ući ćeš u kovčeg ti i sinovi tvoji, i žena tvoja, i žene sinova tvojih s tobom. I od svega živa, od svakoga tijela uzet ćeš u kovčeg po dvoje, da sačuvaš u životu sa sobom. A muško i žensko neka bude. Od ptica po vrstama njihovim, od stoke po vrstama njezinim i od svega što se miče na zemlji po vrstama njegovim, od svega po dvoje neka uđe s tobom da ih sačuvaš u životu. I uzmi sa sobom svega što se jede i čuvaj kod sebe da bude hrane tebi i njima. I Noje učini kako mu zapovjedi Bog, sve onako učini.